Chica, don't give me a hug. Stop biting, Summer. Hey, ek is dan nou hier vars in uitgebyt. Sy's nou gespuit. Ek kan net eens gehuil. Ek kan net nie gehuil dat sy nie kan rondloop nie. Dit is ek no. En Is it? Aurora. Yeah, since you better dead. Oh my god. Aurora. They started with a headbutt, but they was pretty much fighting him. And she thought it was as normal om te doen. En sy vir my so by toe vat ek eendag aan die en toe sy my weer wil by toe vat ek haar eie vinger in haar mond toe byt. Sy vandag hoe Sy is slim vir haar eie limbs. Sy's baie slim vir haar eie limbs.